Atras abante. Uy, baka may sasakyan ha. Little Miss Philippines. Picture yan, picture. Tanawan? Picture yan. Galingan mo yung pag-post. Ganan. Atras abante, atras abante. Atras abante. Dapat yung lahat ng ganon, inaanuhan mo. Pasigsag Ayun ka, lang boy. yun. Pasigsag. Yun lahat, catwalk. Catwalk, yan. Oh, kapilok pa. Catwalk. Ganda mo yung ano, post. Picture to, tanga to. Oo nga. Lumalapit dito, palapit. Lapit. Yan, pose. Pose. Yun, Lahat ng isa pa catwalk, ulit. catwalk nga, catwalk. Palapit dito, palapit. Atras abante. Atras Doon na. abante. Dito sa kabila naman, sa kabila. Sa kabila, no? Yun. Atras abante. Atras abante. Di ka papagod? Oh, yung upo ka naman yan. Picture nga eh. Gimme, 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 gimme. Gimme, gimme. Gimme. Gimme, gimme muna. Gimme, gimme. Galingan mo ah. Gimme, gimme, gimme. Tara na, di